Halo, hai, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Mama Sakif atau Mbak Atum mau mukbang. Ini suami aku udah beliin aku nasi padang. Nih aku udah bikin es kopi. Ada iklan. Wow, la shalalala, happy. Iklan lagi. Sebelum makan kita berdoa dulu. Awas loh. Ini pakai apa ya? Oh, ayam kremes. Ini ada sambal hijau, ada daun singkong, ada sayur nangka, dan ada nasi serta kuahnya. Sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kita minum dulu ya es kopinya. Cobain enak gak? Indo Cafe nih, pahit. Makan dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Suapan pertama buat kalian dulu. Bismillah. Mantap sih. Pedas.
Dadah, makasih udah nonton.